Yesu ashimwe. Turi kumwe na ambasaderi canke Prophète Modeste, benshi muramuzi. Tukuramutse, Prophète. Yego, Yesu ashimwe cyane, Imana ihabwe icubahiro. Twagiye turabona ibintu byinshi bigiye bitandukanye kungurukana bumenyi. Benshi bibaza yuko bavuga yuko igiteramo kidashobora kuba, ariko muri rusange bimeze gute nk'uko ushobora kuba wabibonye? Ibyo wabonye ni umutego wa Satani, ndavyibaza barimo barakoreshwa na Satani hirya no hino. Igiteramo kizoba neza cyane, ntubona ko barimo bararangiza, banahejeje kubaka, hasigaye gusa ko baduza. Tunagusanze n'ahantu tubona yuko bisa nuko bagira baheze, bagira baduze, ariko hariho n'abantu benshi bariko barabibona bakabona ko ari ibintu by'iratiro. Ku bantu batazoba bashoboye gushika ngaha, bari mu bindi bihugu kure na kure, muri rusange nabonye igiteramo kugira baze bakirabe byoroshe. Igiteramo kugikurikirana ku muntu ari hanze, hariho link, ayirabe munsi ya ikiganiro. Iyo link arinjiramwo, ayugurure, agure tike. Ijya link nyene niyo azokoresha mu gukurikira ikiganiro. Uba ushobora kutubwira nk'utuntu tubiri muri wewe muri aya masaha nyene dushoboye tukubonye ngaha, bivanye na stage tubona, muri wowe wiyumva gute muri uyu mwanya? So ijya link nyene azokoresha mu gukurikira concert, igihugu bivanye n'aho ari hose, kubera ko bitazoca kuri YouTube, bitazoca kuri Facebook. Rero azoca yinjiramo, agura itike yiwe, akurikirane ntuzenya concert. So uko niyumva neza, ndaryohewe cyane kubona ku munsi w'ejo hari ibidasanzwe bizokorekera aha hantu. Yego. Ni igiteramo cyo guhimbaza Imana. Abarundi benshi bahora bavuga yuko igiteramo kenshi gikunda kuba amasaha yitereye imbere, ugaca usaba abantu batashe bwije. Kuri wewe, nkawe nk'impinduka ku bantu kugira baze baryoherwe mbere batahe hakiri kare, muri rusange byifashe gute? Ubivuze neza, ni igiteramo cyo guhimbaza Imana. Umuntu umwe yaravuze ngo Imana iri sérieux, Imana ifise urutonde. Saa 10 top igiteramo kizoba gitanguye. Saa 10 top zo mu Burundi igiteramo kizoba gitanguye. Yeah. Gishobore guhera? Guhera kizohera kare, kubera ko nta bantu twotahisha mu ijoro. Igituma nenda kubaza ico kibazo nuko no muri iyi minsi turi no mu ngorane y'ibitoro, abantu baba bava ahantu hatandukanye. Oya, hariho amabisi azoza gutora abantu. Yego, nivyo, bazoyariha, mugabo hari amabisi azoza azobatonze ngaho atahana abantu. Tugushimire cyane. Urakoze. Tubashimire cyane. Ni ambasaderi nk'uko mumunzi, ariko tunakubwira ati Imana ibashe kuguma ikuzigama na Yesu abashe kuguma gushikana ahandi hantu kugira impinduka n'urwaruka rushe kuza kuri Yesu ari rwishe muri rusange. Imana ibahe umugisha, mwakoze namwe kuza kudutemberera. Amen, amen. Urakoze.